Tadi siapa yang ngomong serimpinan? Saya. Oh, pengen dibagi duit. Dibagi duit ini. Ini baru pimpinan yang bener nih. Wow. Ini pimpinan yang baik hati. Tuh. Iya, dia bener, dia salah, Bang. Wah, lu aja salah dapat gocap. Saya yang bener ngomongnya. Dia salah dapat gocap, yang bener apa lagi nih? Dapat cepet. Dia mah ngomongnya serius. Oh, kan kalau Cuma dapat salam doang. Makanya kalau ngomong jangan serimpinan, pimpinan. Serimpinan. Orang kata Bul, pagi-pagi kita udah rapi wangi. Iya. Katanya mau ketemu ibu menteri. Eh, taunya kita mau tidur di kolong panggung. Eh, saya mau tidur di kolong panggung. Lu mah enak banget ya tidur mulu. Ngapa? Iya, orang pada ngoceh lu mah tidur. Biarin dah, emang apa yang penting mah kita, yang penting mah kan kalau kata emak gua mah yang penting mah pada sehat semua. Iya. Iya, makan kagak disuapin. Makan nggak disuapin. Iya, mau mandi sendiri. Lah iya, lu udah gede. Iya, anak bocah kan ada yang mandiin, Bon. Eh, kita ucapin terima kasih banyak nih buat para panitia sini, Bang ya. Saya yang ngucapin terima kasih banyak dulu. Yang pertama buat Bang Usman, ketua Mat Peci. Mat Peci. Iya. Mat Peci apa sih Mat Peci? Mat Peci lu tahu kagak? Kagak tahu. Kalau lu buka di Google yang keluar Mat Peci itu perampok Tempo dulu. Itu mah teman Abang Pit tuh. Oh, salah. Mat Peci itu komunitas masyarakat pecinta Ciliwung. Waduh, Lu orang Jakarta. Tepuk tangan dong buat Mat Pecinya. Tuh. Lu orang Jakarta kagak cinta Ciliwung, Ini Bro. luar biasa banget, Bang. Lu orang Jakarta kagak cinta Ciliwung. Wah, cinta kata siapa? Lah kemarin lu nyebokin anak lu pempesnya pengen buang baik kali. Eh, itu jorok banget. Lah emang bener. Eh, enak aja gak boleh, udah ada tempatnya. Udah ada tempatnya, Udah ada sekarang mau tempatnya. Bang Usman, wah dihajar bisa kita buang Hah? apa-apaan. Buang puntung rokok kagak boleh. Emang benar. Apalagi buang popok. Emang kalau ngomongin warga Jakarta, Iya. janganlah pada heran. Nah. Setiap jalanan macet udah pasti banyak puteran. Ya, kan? lu pantun, Bul. Lu pantun. Au. Tuh. Kalau ngomongin Jakarta pasti banyak puteran, Bul. Benar. Ke rumah Enci itu lewatnya samping taman. Terus? Iya enggak? Kalau ngomongin Jakarta, tadi apa tadi barusan tuh? Iya. Ya. Makanya gua dulu. Sono ini apa tadi? Nih kan nih, kalau ngomongin warga Jakarta, Ya. janganlah pada heran. Oh begitu. Setiap jalanan macet udah pasti banyak puteran. Nah, terus? Emang kalau warga Jakarta kurang pada kesadaran. Nah. Buang sampah di got, di Kali Ciliwung, ujung-ujungnya pada kebanjiran. Oh, Tuh. Itu. Gue pantunnya bagaimana ya? Lu tadi jangan pada heran. Kalau ngomongin Jakarta, Jangan pada udah heran. pasti banyak puteran. Iya. Kalau gue beda belakangnya. Oh, apaan? Kalau ngomongin Jakarta udah pasti banyak puteran, Iya. ya kan? Iya, bikin macet. Ke rumah Enci ngelewatin taman. Terus? Kalau ngomongin Jakarta janganlah pada heran. Iya. Ada Mat Peci yang bikin aman. Waduh. Ya kan juga bisa, Bro. Mantep ya. Gak sangka lu Iya. lu biar kata jelek, Eh, buset, biar kata hitam, sembarangan bae lu. Biar kata kurus. Tahun 98 majalah Aneka banyak foto gua di situ. Waduh, jadi foto model. Banyak foto gua di situ. Iya, namanya lu model majalah. Tersangka pembunuhan. Pakai nasi Bang Madun, orang kata enak banget itu kalau pakai nasi mah campur minuman teh itu. Iya, pakai kopi pakai serutut aja. Iya, biasa kita doain Bang Madun biar jadi menteri. Amin. Menteri Silibet. Menteri Palang Pintu. Eh, no, domel pimpinan nengok-nengok. Pimpinan lu bagi duit lagi. Terus saya kira mah. Eh, kita nyanyi yuk. Nyanyi. Nyanyi Gambang Kromong. Kita nyanyi yang ngeluarin suara. Iya lah, Bang. Lu punya pantun ngeluarin suara gimana, Bu? Kemarin, Bu? Hah? Ngeluarin suara gimana? Suara-suara gimana sih? Aliando ngeluarin suara. Tahu ah. Ayo, Mai, kita kasih lagu dulu. Panggil empok kita. Kita kasih lagu dulu. Kasih lagu dulu gimana Lagu sih? Sepanjang Jalan Kenangan. Oh, lagu Tempo dulu. Iya, kan Lagunya Sepanjang apa? Jalan Kenangan. Bisa? Insya Allah. Mpok Ina mana? Mpok Ina. Mpok Ina artis kita yang pantat songgeng. Buset. Eh, perempuan mah gak ada yang songgeng. Yang kalau jalan pradal, predel, pradal, predel. Kiri buat lu, kanan buat gue ya. Ayo, ayo. Hai. Asik. Tarik, Bang. Mantap, main. Tuh. Lu mah bisa banget jalan perempuan aja duluan. Ya gua, lo kagak tahu, Bol. Hah? Lu kagak tahu di dompet gua ada mustika. Oh, mustika buat melet perempuan. Mustika, Jambe-jambe. mustika kartu nama bego. Itu mah nama grup. Iya. Emang apa? Kagak nyala nih. Cecek. Cek cek, cecek ada neng sini neng, ada jengkol. Cecek, cecek. Bibirnya merah banget kayak habis nolong anak monyet. Lu gak bang. Maksudnya? Bibirnya merah banget ya, Iya. kayak pinggiran koreng. Lagi beli amat. Bang, penyanyi banget. Hah? Penyanyi. Bang, Ah, janda nih janda. janda. Iya. Iya gara-gara naik tangga jadi janda. Tadi mah perawan di bawah. Emang janda kelihatan banget dari megang mic-nya janda. Karas ya? Tuh. Emang bang, emang kalau janda begini megang mic ya? Lah begini, kalau perawan beda. Bagaimana? Begini kalau perawan masih malu-malu Ya, tuh. ilah geli amat. Gua mabul, kagak apa. Minta nih ngomong perawan juga beda. Gitu. Minta lagu apa tuh masih malu-malu. Itu lu nebak ya? Malu-malu. Hah? Itu lu nebak ya? Enggak, ini benar ini mah. Kalau gua mah kagak percaya dia janda. Janda. Kalau belum gua buktiin, buktiin dulu neng yuk. Ah, belakang. Lu mah enak di Lah, namanya real kita itu gitu. Bu, maaf bu, tolong itu tiang mau digeser gitu. Iya. Orang lagi senderan juga lu. ah. Ada Beras ya lagu bang. Emang apa sih? Tapi daripada dicengar. Dulu, Eh. dulu, apa? Ngomong-ngomong, Po, Ina udah punya pacar. Abang mau tahu aja bang? Hah? Mau tahu aja? Kalau belum mah sama saya. Oh, sama abang jadi pacar. Oh, Lono ada yang marah, Bo. Oh, Oh, itu pacarnya. Lah bukan. Lah hitam amat. Coba itu. Yang mana, Bu? Itu tuh. Yang mana, Bu? Itu. Yang mana? Paling banyak buah semangka ditaruhnya di ketan hitam. Emang banyak anak berjaka, cuman abang mukanya hitam. Coba Eh, itu. aku mau bul begitu jangan begitu. Nih, paling enak buah semangka ditaruhnya di atas nampan. Memang banyak anak berjaka, cuma saya yang paling tampan. Tuh, paling tampan gua. Paling tampan lu, Bu. Ma, tampan gak saya? Paling tampan. Bukannya tampan, muka. Lu mau ganteng. Bol. Habis orang laki semua. Iya, lu mau ganteng, Bol. Bu, mohon maaf pohonnya mau dipindahin geser aja. Bang lu jadi rese aja bang. Perempuan kagak kemana-mana. Bukan apa Ina, itu namanya kode keras, hashtag kode keras no bangku kosong. Oh bangku kosong. Oh, jadinya mendingan dia duduk di depan gitu. Nah, kan kalau duduk Ntar giliran orang mau duduk, Bu, jangan duduk di depan, Bu. Mendingan ibu nyep. Abang, ini maafin acara saya. apa sih? Ini acara apa tadi, Bang? Acara apa Ini ini? tadi acara baca dong. Ini Gotong mana? royong bersih-bersih Sungai Ciliwung. Kalingan panjang tulisannya. Pengembangan lu geser dikit, pengembangan wisata sungai. Sungai ini namanya sungai. Sungai. Iya, Mas. Ini namanya Emang saya bilang kali. kagak pantas ya kayak lu mau kemana? Sungai Ciliwung. Kagak pantas sana. Orang Coba Jawa coba tanya, Bang Mali. Iya. Bang Mali mau kemana? Mau ke Sungai Ciliwung. Gak enak banget dengernya. Coba coba kalau Empo Ina. Iya bang. Empo Ina mau kemana? Itu mau ke Kali Ciliwung. Tuh, enak bisa kan? Iya. Sungai ya, kagak mantap bisa. Enak ya? Kagak cocok sama muka. Iya. Ngomong Coba Po Ina nanya, Po Ina nanya. Ina nanya. Nanya. Iya. Bang Timbul. Po Ina. Mau kemana bang? Ini buang anak kucing. Anak kucing begitu. Bujuk bisa si Timbul Makanya berarti. gimana? Kita nyanyi yuk. Kita nyanyi lagu Jajali, Po Ina. Dari Poina, jalan. Poina, Poina, Poina. Iya. Poina, Poina. Mau numpang tanya? Iya bang. Mau numpang tanya? Iya. Tadi ada yang lewat kagak ke sini? Ada yang Ke lewat. arah Cali Ciliwung. Kayaknya mah ada. Ke arah Cali Ciliwung. Iya. Apa? Pengen tahu? Nyanyi loh. Loh, ditanya mulu bang. Ini. Apa? Gua mah kalau belum dikasih gocap lagi belum buat gua nyanyi. Iya. Udah. Pantunin dong, pantunin dong. Pantunin. Pantunin, pantunin. duit. Hah? Bang masih Gua mah spesial. biasanya kalau mantu Bang ini warga apa bang namanya? Ini, Iya. Warga Jaya. ini warga Kampung Melayu ya? Kawasan Kampung Melayu. Lah, salah. Salah. Gua tanya sama ibu Lu itu. Salah lu bang. Awak mana, Bu? Suruh turun lu bang lu. Kampung Melayu. Oh, kebagusan. Kampung Melayu besar. Oh, Kebon baru. Kagak ada kebon pisan. kampung apa sih tadi? Nggak tahu ya. Kampung Melayu besar, Kebon Baru. Oh, Kampung Melayu besar. Kebon Baru. Kebun baru berarti belum ada kebunnya. Itu baru dibikin, oh, bertanam. Udah lah nyanyi. Ayo, Poina mau nyanyi lagu apa? Jali-jali bang. Ayo. Dari Poina. Jangan ada memang burung majangan. Sayang, sayang, ambil kisah di kampung budi. Spesial ya. Ayo ngibing. Buat Bang Dani. Saya temenin ngibing. Jangan memang panas, jangan sayang. Hujan jangan panas, jangan. Saya yang susah lagi mencari. Hujan jangan panas, jangan sayang. Hujan jangan panas, jangan. Saya yang susah lagi mencari. Tarik, Bang. Tiup suling berbunyi bangsi. Hey! Sayang disayang, kalau bangsing ditiup terbata-bata. Tiup suling berbunyi bangsing. Sayang disayang, bangsing ditiup terbata-bata. Tidur biring rasa di samping, tidur biring rasa di samping. Nih, nih, saweran ambilin, saweran, saweran, saweran ambilin. Itu bapak. Jalilah jali, siantan lagunya. Jali jali, siantan lagunya. Kalau saya menyanyi, ada kawannya. Yang enak, yang legit, yang gurih-gurih. Aye bilang si kue lumpang. Kue lumpang, Bang. Yang enak, yang legit, si kue lumpang. Banyak dijual, nona memang di tanah lapang. Alhamdulillah. Yang enak, yang legit, yang gurih-gurih. Aye bilang si kue lumpang. Sayang, sayang. Banyak dijual, nona di tanah lapang. Kalau kita main di sini, Ponina kagak selempang sayang. Iya, Bang. Main di sini kagak selempang. Sebab di sini rokok duit rada gampang. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kan? Banyak. Ya jalilah jali, ini lagunya Gua sayang. duluan. Gua duluan. Jali jali, ini lagunya. Saya bernyanyi dengan kawannya. Terang bulan terang di Bandung. Saya disayang, pasang pelita di pinggir kali. Terang bulan terang di Bandung. Saya disayang, pasang pelita di pinggir kali. Putuslah cinta, kemana cari? Saya tarik, putus talinya. Saya tarik, putus talinya. Yang saya cari Bang Timbul yang baik hatinya. Masih bonus. Jali saya bilang Ponina lagu. Betawi negerinya hilang diambil orang. Jadilah kali dari Cikini sayang, jali-jali dari Cikini saya bernyanyi sampai di sini. Alhamdulillah, terima kasih. Alhamdulillah mau ada prokin. Ya, kayak buat. Apa tuh? Rokoknya ada yang Samsu, ada yang Mil. Nah, itu mas saweran kan? Mau dijual ntar? Cek. Itu suara lu ternyata bagus sih, Boy. Suara dia mah ternyata enak, Bang. Enak buat didengar. Hah? Saya kalau tahu suaranya enak mah saya ajak, Bang. Oh, ajak rekaman. Ajak bobonah kiri, Bang. So. Abang, Ah. oh di depan rame banget ngapain? Oh, Oh, ada ini depan, makanan khas Betawi juga. Makanan khas Betawi. Bagi Abang udah ke sono? Hah? Udah ke sono? Belum. Belum. Karena kita belum makan. Iya, Bang, salam-salam kali ya, ntar dikirimin dari sono. Kirimin. Ya, namanya dikirimin makanan. Dikirimin, kirimin doa. Iya lah. Bang Mali, Ya. ada apa lagi nih acaranya? Ya, sebelumnya saya ucapkan juga sebelum ke sonok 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 saya ucapkan juga selamat ulang tahun buat pemain bintang kita namanya Umay. Ngomong tengahan apa dikit dan pinggir mulu. Dia ulang tahun nih. Semoga panjang umur. Doain Iya. apa? Doain. Oh, tukang gendang lagi ulang tahun. Sekarang semoga panjang umur, sehat Amin. selalu, cepet Amin. kawin. Lah dapat jodoh ya. Amin. Udah, jodoh ntar kita. Biar nggak ditolak dulu. Kang kameranya ngapa? Lah itu kok tukang kamera kagak kelihatan ya. Iya, rumahnya hitam semua ya, Bang. Biar gini-gini juga jago dia. Orang Oh, kalau namanya orang jago silat. Hah? Jago silat. Jago yang sering dipotong. Ya, itu ayam. Itu kalau naruh gesper jangan di situ, ngapa pindahin itu? Mana? Itu gesper gelantungan aja. Oh itu. Ada orangnya itu. Ada orangnya. Ya Allah. Saya salah. Salah lagi, Bray.